Республикӑри чи пултаруллӑ ачасем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ячӗпе ирттерекен Ҫӗнӗ ҫул уявне хутшӑнӗҫ. Уяв паянтан пуҫласа 30-мӗшӗччен Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртет. Унта олимпиадӑсен, спорт ӑмӑртӑвӗсен, тӗрлӗ конкурссен ҫӗнтерӳҫисене, ҫавӑн пекех пурнӑҫра йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене йыхравлаҫҫӗ. Виҫӗ кун хушшинче Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ хӑй тавра 2000 ачана пухӗ. Вӗсем валли кунта анлӑ программа хатӗрленӗ. Ачасем Кӗрен парӑс юмах курса савӑнӗҫ, Хӗл Мучипе тата Кӗл пикепе пӗрле уяв картине тӑрӗҫ. Кашниех Чӑваш Республикин Президенчӗ ятӗнчен салам хутне тата Ҫӗнӗ ҫул парнине тивӗҫӗ.